Koj hais tsis yog los peb na. Hais no, kuv twb tias qaub no ces kuv hlub ib teg na. Ib ntau tas tas hos, dai no siab siab os. Li li li, peb txog tom teb tav su xwb. Tam no ces txog teb tsis tav su tseem ntxov. Ub, thaum no tsob no yog tsob qaub sav, koj pais de ob lub qaub kuv noj. Yog maj maj mus teb tsis pais teb ib chim los mam de. Ub, thaum tsis kam koj paub tias hnub no saum ua cas kuv thiaj nrhiav qaub tsis yog tsis tav su xav. Koj lam tsis los de qaub kuv noj thiab. Li li tsis pais ib chim los de. Tsis los de ob lub qaub kuv noj xwb na. Koj niam, maj maj thiab ces ua no, twb muaj tus pas no ces txiv qis qis ces koj tshum tso kuv ua ntej kuv mus nqa qhov dej puag nram kwj ha los ib chim thiaj tuaj de. Koj txiv, yog kuv tsis muab koj tus me nyuam kuv tsis tau koj de kuv noj kiag li mas. Yeej yog los mas, tab sis mas de qaub tag mam mus txog nram teb mus nqa dej nram kwj ha los txog ces tav su na. Yog, yog ntawd ces koj mus koj ua ntej kuv tshum seb puas lawv ob peb lub qaub rau kuv mam lawv qab tuaj. Yog li cas los koj pheej noj qaub xwb, koj tshum koj mam lawv qab tuaj rau kuv mus nqa dej ua ntej thiaj tau dej haus. Ua li ntawd los ces koj pais ntej. Rau siab tuaj na. Tshum lawv qaub rau kuv mam tuaj. Tej txiv no twb yus muaj nws li me nyuam, yus nqhis yus kom nws de yus noj nws tseem tsis kam thiab los. Cab tas tas, kuv tej niag mus ncav cav tawg no mas, tawg tawg cov ces ntshe cas los yuav tau kwv los. Tsam pw tug kuv thiab os. Tus muam koj txhuam dab tsi na? Tus no kuv nqhis qaub, no kuv tshum qaub kuv noj. Koj tshum qaub noj? Tshum puas laib na? Tshum laib ib lub no. Koj tus txiv ne? Kuv tus txiv nws muaj teb, nws mus tom teb a. Es cas tsis nrog koj tshum? Ub, es tus nus, koj los txog ntawm koj thiab ces kuv thov koj mus de ob peb lub qaub rau kuv noj yom. De laib kawg mas, tab sis ub, koj tus txiv nyaum, tsam koj tus txiv cem kuv. Tus nus, tsis cem li mas, kuv tus txiv no nws twb tsis kam de kuv noj thiab, nws maj maj mus teb, nws twb pais puag tom teb, tej zaum nws tsis pom thiab. Koj cia li pais de kiag ob peb lub txiv kuv noj ces yeej tsis ua cas li os, kav tsij mus de txiv rau kuv noj. Yog koj nqhis mus koj ces ua li mas kuv mam li mus de koj noj, tab sis tso tso na. Ub, siab kawg cas. Kuv txhob nqhis tso. Ub, nce kuv laib lub. Nce sab tug ntej ua. Ub, nce qhov no mus ntag. Ub, txiv ntau tas tas ho, tab sis siab siab os. Koj ces koj nce mus de kom tau ob peb lub kiag los. Ub, ces de xwb puas laib na. Ub, cas nqhis luaj tsis tau laib ne. Ub, los. Cas pub tom no lawm. Pom pom thiab. Pom lawm. Laib peb lub ntag. Rov qab de ob peb lub ntxiv. Tab tom de ntag. Los tau os, noj mas noj hab txaus os. Noj li ko xwb ces, ces tam sim no. Sab tas tas li os. Laib tsawg lub na? Laib ob peb lub riam nkaus. Niam Paj Thawj, hais no na, koj tus thaub tsis hlub koj li, tsis de qaub rau koj noj na, kuv de koj noj tag na ces hais no, yuav tsum muab koj yam tsis pauv na. Es kuv twb tsis muab tsis pauv ne, koj xav kom kuv muab tsis pauv. Tsis nyuaj li, mam qhia koj. Es, tsis, ntawd kuv mam qhia koj. Tsis muaj, tus thaub pom. Hauj lwm me me xwb tsis nyuaj. Koj hais tsis yog los dev na. Hais no, kuv twb de qaub koj noj ces kuv hlub ib teg na. Ua li no mas thiaj li los peev os, tsis nyob nce puag saum ntsis tub tsis saum. Tau hauj lwm ces mus tsev los yuav. Zaum no twb tiav hauj lwm lawm ces, hnub no mas yuav tuaj mas tau ob yam hauj lwm diam, khav tas tas. Tau hauj lwm txiav taws thiab, tseem tau hauj lwm poj niam thiab. Tu tshaj. Laj kws cov niag tsav taws no mus tsev heev lauj. Tsav vau thiab.